Enn Meri, viimasel ajal on palju teateid sellest, et eelseisval talvel elektri hind tõuseb märkimisväärselt. Mida see teie kui ettevõtja jaoks tähendab? Mitte ainult minule, tähendab no, kummitööstur, vaid ka oleks ma plastitööstur või toiduainetööstur või noh, ütleme isegi tselluloosi tööstur, siis see tähendab, et kulud tõusevad. Ja kulud tõusevad, see tähendab tavaliselt ka, et hinnad peavad tõusma. See ei ole hea. See ei ole ettevõtete liha, see pole Eestil hea. Kas maksude tõstmine ei sarnane hasartmängul, et kui on vaja, siis võetakse laenu selmet, et muuta enda käitumist? Kui vaadata no nii, et see makse tõstetakse väga suvaliselt, nii nagu ütleme, kus seal, kus auk tekib eelarvesse, siis sinna vanakse see mingi aksiis juurde. Olgu see siis ütleme kütuse või olgu see siis elektrienergia peale, mis iganes. Mina olen selle arvamisel, et tuleks vaadata kogu seda maksusüsteemi üle ja võib tähendab vähendada näiteks elektri aksiise, seepärast, et elektri on ju meil tootmise ressurss väga tähtis ja elektri on ka väga tähtis inimeste no, eraelus ka, tähendab, et no, köetakse elektriga küllaltki palju. Kas rahvas peab lõpuks tulema relvadega tänavatele, et seitsme naha koorimine lõppaks? No seda ma küll ei arva, aga ma arvan, et kui tulevad nüüd valimised, siis võib-olla rahvas peaks mõtlema järgi, et kuidas ja kes mõtles nii ja nii. Ja siis jätkab seda meelde ja siis hääletada selle järgi.